Te Kajwaltik ya sna'bat aba. Aunque ma sna'bat aba stukel te ants winiketike, pero te Kajwaltik ya sna'bat aba. Bayel ya kabe consejo te alaletike. Ma me xawuts'in te yane. Como teme ka maj te tul ach'ix o tul kerem, tut alale, ya jut. Ya me xk'opoj te spapae, ya me xk'opoj te smamae, ay me stío, ay me sfamilia, ya me xk'opoj, ya me xkoltayot yu'un. Ay me sk'oplal teme ka wuts'in te jun tut alale, ya jut, ma me xawuts'in abaik. Ja'nix jich te muk'otikixe. Hasta te chambalam te ts'i'e, teme ka ch'oj ta ton te ts'i'e, ya me xk'opoj te yajwale. Ya me yal ma xawuts'inbon te jts'i'e, xchi me, jo'on ku'un. Y ts'i' abi ya xk'opoj te yajwale. Ja' to bal te jo'on teme ka wuts'inone, ya xk'opoj te Kajwale. Teme ka wich' uts'inel te ja'ate, ya xk'opoj te awajwale, ja' te Jesús de Nazaret, ya xk'opoj y ya skoltayat. Mayuk nijtul jun ants jun winik te mayuk yajwal. Aunque ma xk'opoj, ma skoltayat te apapa, te amamae, ya me xk'opoj stukel te awajwal, te Kajwaltik te Cristo Jesús. Xchi, k'ax bayel sk'uxul yo'tan stukel. Ay la spas te jun winik. K'ot ta pasel ini te jun winik te xch'uunejik Dios, bajtik ta paxial ta banti sti'il te mar. Sjokobal te sfamilia sok te snich'nab te winike. Pero ay tut kerem. Och ta atimal te tut kerem ta banti mar. Y yak ta ik'el bael yu'un ta te mare, te sbul te mare ta ik'el bael te tut kereme. Papá, la' koltayawon, xchi. Papá, la' koltayawon. Y te winike, aunque ma sna' nuxel, och bael ta banti mar. Och bael ba skoltay te stut nich'ane. Manix ba ju' yu'un skoltabelal, la smech' te tut kereme, speto a, mulik o xchebalik. Y tey laj a te tatile sok te snich'ane, tey laj xchebalik a. K'alal k'ot te Protección Civil la slok'esik talel te tatile, spetoj te snich'ane, ma la skoltay, como k'ux ta yo'tan te stut nich'ane, la yak' skuxlejal ta stojol, ma ba jichuk te Cristo Jesús. La yak' skuxlejal ta atojol, bayel ak'oblal ta yo'tan te Kajwaltike. Ja' ya skoltayat te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un ta banti Salmos 139, te verso 1 ya yal: Jehová, jawilbeyejon ko'tan sok ana'beyejon jba, xchi te Salmos 139:1. Te Jehová Dios yilbeyejat awo'tan sok ya sna'bat aba. Tik'otik a in, hermanos y amigos. Aunque ma sna'bon jba te presidente yu'un te jlumaltike, aunque ma sna'bon jba te jun diputado, ma sna'bon jba te ants winiketike, mayuk bi spas si ya sna'bon jba stukel te Dios te spasoj te ch'ulchan balumilal, ya sna'bon jba stukel. Tik'on abi. Jawilbeyejon ko'tan, xchi, sok ana'beyejon jba. Ja'at ana'oj k'alal ya jujk'an jba sok k'alal ya xjajchon. Ja' ana'oj ta namal te bintik jnopoj ta ko'tan. Ja' atsajtayej banti ya xbeenon sok banti ya jkux ko'tan. Ja' ana'oj spisil te beetik ku'une. Ja' ana'oj Kajwal te bin ya xk'ot ta pasel pajel, ma to jna'oj te jo'one, ja' atukel Dios ana'ojix te bin ya xk'ot ta pasel pajel. Ay, hermanos y amigos, te jch'uunejtik Kajwaltike ma ba xujt' nax, ma ba jteb nax te st'ujbilal te jch'uunejtik Kajwaltike. Ya sna'botik jbajtik te Kajwaltike, yiloj spisil te jbak'etaltike, te banti ay k'ux kawa'iy a ak'abal ini sna'oj te Diose. Ay bayel te ants winiketik ya stse'ejin te sitike, pero ta yo'tan, ta ok'el te yo'tanike, ya skuy ta ma ba ya xna'ot, pero sna'oj stukel te Kajwaltike. Ja' ini ya yak' smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos. Sna'beyejon spisil te bejetik ku'une, xchi, ja' ana'oj spisil te bejetik ku'une, Dios sna'oj banti ya xchamon. Dios sna'oj mach'a ya smukon. Ay jun buelta yal te jun winike: Te jo'one, xchi, ma'yuk jtuk. Teme chamone ma'yuk mach'a smukon te jo'one, ak'a sti'on te chambalametike, ak'a sti'on te ts'i'e, xchi te winike. Y la jkalbe: Ay bal awil jun winik ta ti'el ta ts'i' yu'un te ta calle te ma mach'a smukot yu'une? Ay bal jich la awilix? Ma'yuk, hermanos y amigos. Chapalix te ban ya xchamotike, chapalix yu'un Dios te mach'a ya smukotik, chapalix yu'un Dios. Ilawil ini. Nopa me ta lek. Ay bal awiloj te mach'a te wayem sbak'etal ay ta banti jun caja, ta jun cajón. Ya yal te sfamiliae: Bueno, yoramix ya kik'tik bael te hermanoe, te hermanae, ya me xkak'tikix ta mukenal, xchi te avisoe. Ay bal mach'a ya sk'ech bael. Ilawil, tsajtaya awil. Yal te ya jo'on hermano, ya kik' bael, jo'on li' ayoni, li' me ayoni, ja' me mach'a stoytiklan sk'abe. Tsajbil yu'un Dios te ja' ya sk'echbe bael sbak'etal te hermano o hermana te ay ta cajae. Ma ba cualquier gente mine, tsajbilix yu'un Dios. Jich bit'il jo'oni k'alal ya xchamon, sna'ojix Dios mach'a ya smukon, sna'oj Dios mach'a ya sk'echon, tsajbilix te mach'a jich ya spase. Ay ba bin ma sna' stukel te Diose, bin yu'un te ma xk'ot awo'tane. Te kereme, bayel bin ya snoptiklan, ban ya xnujpunon, ban ya xkuxajon, mach'a xnujpunon sok. Kom aba kerem, ch'uuna Dios, chapalix te mach'a ya xnujpunat sok. Ach'ix, chapalix te mach'a xnujpunat sok, ja' ma xale, ma xale, yak ata. Aunque ma kale, yanix ka ta te bin chapal yu'un Diose. Y te ja'at ya ya'iy ini, te bin chapal yu'un Dios mayuk mach'a xju' ya spojbat, aunque ay envidia ta atojol, bayel mach'a bayel yaltiklan ta atojol, ay envidia yu'un te bin ay awu'une. Pero mayuk mach'a xju' ya spojbat te bin la ya'bat stukel te Diose. Te bin chapal yu'un te Dios, hermanos y amigos, mayuk mach'a xju' ya spojbat. Y bayel to te bin ma ataoj, ma to k'oemat a, pero chapalix yu'un Dios stukel te bin ka ta bael ta patile. Ayix ta plan yu'un Dios te bin ya xk'ot ta atojole. Ja' yu'un junuk awo'tan, hermanos y amigos. Teyukix a te mel-o'tan, te buen pensar. Si Dios sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, mach'a ay ta Estados Unidos a ini, yu'unix jich sk'oblal euk a te ya xbajt tey ae, jich chapal yu'un Dios te jich ya xk'ot ta pasel ta skuxlejal. Kuxajan, ch'uuna Dios, junuk awo'tan. Li' yal te ba sk'op Dios, Salmo 139: Spisil te beetik ku'un ana'ojix, Kajwal. Ja' ana'oj te ma to xk'opojon a, xchi. Ja' ana'ojix spisil bin ya kal, Jehová. Ay awa'iy ini. Te bin ya kal bael ta 1 minuto, sna'ojix stukel te Diose. Te bin ma to kaloj bate, sna'ojix Dios te bin ma to kaloj bate. Ma to k'opojemon, Dios sna'ojix te bin ya kale. Ma to jk'oponej te Diose, sna'ojix te bin ya kalbee. Ay, hermanos y amigos, buen t'ujbil te sch'uunel Kajwaltike, buen t'ujbil, bin nax yutsil te sch'uunel te Kajwaltike. Jun ko'tantik, ma ba ya jxi'ij jbatik sok chamel, stsakotik chamel, sk'an Dios ya xlekubotik, te ma'uke sk'an Dios ya xbojotik sok. Ay problema, k'ax muk' te problemae. Te Diose ja' xan más muk' te Diose. Ya jmilat, teme xchi te ants winike. Ma ba ja' atsakojbon te jkuxlejale, winik, ants, ma ba ja' atsakojbon te jkuxlejale. Te mach'a stsakojbon te jkuxlejale, ja' te Dios, ja' stsakojbon jkuxlejal, ja' nax ya xju' yu'un ya yal mandar teme ya xkuxajon o teme ya xchamone. Te mach'a la ya'bon te jkuxlejale, ja'nix ya slok'esbon te jkuxlejale, pero ma ba ja' stsakojbon jkuxlejal te bacteria, ma ba ja' stsakojbon jkuxlejal te chamel, ma ba ja' stsakojbon jkuxlejal te jmilaw, ma ba ja' stsakojbon jkuxlejal te ants winike. Junuk awo'tan xkuxajex. Ch'uunaik ta melel te Diose sok te sk'op te Diose. Ya sna'bat aba te Diose. Teme ja' awajwal te Diose, teme ja' atat te Diose, ya me xk'opoj, ya me skoltayat teme ay mach'a yuts'inate. Te Diose ya sna'oj aba te jo'one. Ja' jtat te Diose teme kawuts'inone. Teme ay bin kawalbon ta jtojole, kalabanon, kawuts'inone, xawil aba sok te Kajwale. Ya skoltayon stukel. Ja' único abi, ja' smuk'ul ko'tantik abi, ja' yip ko'tantik abi, hermanos y amigos. Ya sna'bat aba te Kajwaltike. Dios ya'bat bendición. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.